Formaður Samfylkingarinnar segir að það verði að koma í ljós hvort Ágúst Ólafur Ágústsson geti snúið aftur á þing. Trúnaðarnefnd flokksins áminnti Ágúst Ólaf vegna framkomu hans við konu. Fræðafólki í fötlunarfræðum misboðið vegna ummæla þingmanna fólk með fötlun. Þau ætla að sniðganga velferðarnefnd Alþingis á meðan þingmaður Miðflokksins á sæti þar. Þúsundir mótmæltu á götum Parísar í dag fjórðu helgina í röð. Mörg hundruð mótmælendur voru handteknir og tugir slösuðust í átökum við lögreglu. Loftslagsráðstefna Sameinuðu þjóðanna haldin í einni menguðustu borg Evrópu, Katowice í Póllandi. Langflestir Pólverjar kynda heimili sín með kolum. Sjósundsfólk á Akranesi hæst ánægt með nýju bað aðstöðuna Guðlaugu við Langasand sem var formlega opnuð í dag. Komið sæl. Mál Ágústs Ólafar Ágústssonar, þingmanns Samfylkingarinnar, graf alvarlegt og hann þarf að axla ábyrgð, segir formaður flokksins. Hann segir að það verði að koma í ljós síðar hvort Ágúst Ólafur eigi afturkvæmt á þing. Ágúst Ólafur Ágústsson birti Facebook-færslu í gærkvöldi þar sem hann greindi frá því að trúnaðarnefnd Samfylkingarinnar hefði veitt honum áminningu í síðustu viku vegna mál sem kom upp síðasta sumar. Hann hafi hitt konu á bar í miðborg Reykjavíkur, konu sem hann kannaðist við og þau hafi tekið tal saman. Þau hafi síðan haldið því áfram á vinnustað konunnar og hann hafi þær í tvígang nálgast konuna og spurt hvert þau ættu að kyssast. Hún hafi svarað neitandi. Hann hafi brugðist við höfnuninni með því að láta mjög særandi orð falla konuna og orðið sér til háborunar skammar. Þau hafi rætt saman síðar þar sem konan tjáði honum frá vanlíðan sinni vegna þessa og hann hafi beðið hana afsökunar. Konan ákvað að vísa málinu til trúnaðarnefndar Samfylkingarinnar sem veitti Ágústi Ólafi áminningu, sem næst alvarlegasta niðurstaðan og eftir sviftingu trúnaðarstarfa. Ágúst Ólafur segist því hafa ákveðið að leita faglegrar aðstoðar og fá að fara í 2 mánaða launalaust leyfi á meðan hann vinnur í sínum málum. Ef hann telur sig þurfa á hjálp að halda, þá er það auðvitað sjálfsagt. En ég held að það sé líka gott að menn axli ábyrgð, gefi sér tíma til að horfa inn á við og sýni að svona hlutir eru grafalvarlegir og þurfa að hafa afleiðingar. Logi segir Ágúst Ólaf hafa greint öðrum þingmönnum flokksins frá málinu í síðustu viku. Hann segir það fara eftir ýmsum hvort þingmaðurinn eigi afturkvæmt. Það verður að koma í ljós. Það fer auðvitað eftir því hvernig honum gengur að leita sér aðstoðar. Fyrst og fremst auðvitað samúð okkar hjá konunni. Það mikilvægt að það geti náðst einhvers konar sátt í málinu að því leiti sem hægt að ná sátt í svona erfiðu málum og svo verðum við bara að sjá til. Logi segir að sér sé ekki kunnugt að kvarta hefur undan öðrum sitjandi þingmönnum til trúnaðarnefndarinnar. Hann segir nefndina vel skipaða og málið hafi verið vel unnið og hægt sé að byggja á þeirri niðurstöðu. Síðarnefnd Alþingis var sem kunnugt virkjuð vegna sexmenningana á Klausturbarnum. En hvort einhver annar skýtur því til siðanefndar, það verður bara komið ljós. Þrátt fyrir ítrekaði tilraunir hefur fréttastofin ekki tekist að ná tali af Ágústi Ólafi Ágústssyni í dag vegna málsins. Fræðafólk við rannsóknarsetur Háskóla Íslands í fötlunarfræðum ætlar ekki að vinna með velferðarnefnd Alþingis á meðan Anna Kolbrún Árnadóttir, þingmaður Miðflokksins, situr í nefndinni. Rannveig Traustadóttir, prófessor og forstöðumaður, segir að þau geti ekki unni með þeim sem tali á þennan hátt fatlað fólk. Þingstörf ganga ekki klakklaust fyrir sig þessa dagana. Kvöldið þar sem 6 þingmenn sátu að sumbli á barnum Klaustri hefur dregið verulegan dilk á eftir sér. Í gær gengu nokkrir þingmenn út úr sal Alþingis þegar Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, tók til máls. Þau segja það ekki hafa verið samantekið ráð, heldur viðbrögð hvers og eins á þeirri stundu. Ég hafði samfæringu fyrir því hvað ég myndi gera ef að þetta kæmi til, kom nokkuð óvart á þessum tímapunkti. Ég held að fengjum frið og næði lengur en það kom að þessu þarna í gær og ég undi því ekki eins og sakir standa. Hann telur Alþingi vart starfhæft vegna málsins. Í dag sendi fræðafólk við rannsóknarsetur Háskóla Íslands í fötlunarfræðum forseta Alþingis bréf. Þar segir að þau ætli ekki að vinna með velferðarnefnd á meðan Anna Kolbrún Árnadóttir, þingmaður Miðflokks, situr þar. Ekki náðist í Önnu Kolbrúnu í dag. Síðast veitt hún fréttastofu viðtal 29. nóvember. Þeir eru þetta meðal annars að gera grína fötluðum og þú tekur þátt í því. Þú ert að koma hérna núna út af fundi velferðarnefndar sem málefni fatlaðs fólks heyra undir. Hvernig getur þetta farið saman?
þetta fer alls ekki saman og ég á mér engar málsbætur, ég tek fulla ábyrgð á mínum orðum. Ef að stjórnvöld hér á landi eru einlæg í því að vilja bæta mannréttindi fatlaðs fólks, þá er núna tækifæri til að sýna það að þessi klaustur umræða er undantekning en ekki regla. Við erum bara í áfalli og okkur misbýður fullkomlega hvernig tala var um fatlað fólk og aðra jaðarsetta hópa, sérstaklega fatlaðar konur. Síðustu ár hafi verið unnið ötulega því á alþjóðavettvangi að efla mannréttindi fatlaðs fólks, meðal annars með innleiðingu nýs sáttmála Sameinuðu þjóðanna. Og þetta hefur verið unnið í einstaklega góðu samráði með þessari velferðarnefnd. Og það auðvitað gerir það verkum að þegar að 10% þingmanna meðal annars fulltrúi í velferðarnefnd virðist bara alls ekki vera að bara hafa náð þeim markmiðum eða náð að tilhengja sér þetta starf, að þá er okkur svo misboðið að við bara treystum okkur ekki til að vinna með fólki sem að tala á þennan hátt. París logaði enn einn laugardaginn í mótmælum og óeirðum gegn efnahagsstjórn Macrons Frakklandsforseta. Að minnsta kosti 55 særðust í aðgerðum dagsins og 700 mótmælendur voru handteknir. Mikill viðbúnaður var vegna mótmælanna, 8000 lögreglumenn mættir á götur snemma morguns og verslunum og ferðamannastöðum í miðborginni lokað. Fjölmargir héldu sig vísvitandi frá miðborg Parísar í dag, borgarbúar sem ferðamenn. Probably we go out of the city. That is the plan, maybe, or stay in the hotel. But we don't have clear information, so we're not sure. Í vonum að koma í veg fyrir óeirðir síðustu helgi leitaði lögregla í töskum mótmælenda og í bílum á leið til miðborgarinnar og gerði upptæk í mistæki og tól. Nokkur hundruð manns voru handtekin strax í morgunsárið. Flestir sögðust þó koma í friði. We are totally no violence. We have seen on the TV all the week that there is a war here last weekend and we were really scared about it. Ekki leið á löngu þar til átaka kom milli lögreglu og mótmælenda og táragashylki flugu. Mótmælendur reistu götuvígi og kveiktu elda. Que faire face à ça? On est comme du bétail pour eux. On est traité pire que de la merde. C'est pas normal. Notre France à nous, c'est pas ça. Notre France à nous, c'est passé et on continuera à la défendre. Jusqu'au bout, on lâchera rien. Regardez comment on est. Víða annars staðar í Frakklandi var einnig mótmælt. Gulvestungar stöðvuðu umferð og öllum miklum töfum á landamærum Frakklands og Spánar. Hreyfingin hefur og breiðst út fyrir Frakkland. Mótmælendur íklædda vestum mátti sjá í Amsterdam og Brussel í dag. Þar sló einnig í brýnu milli mótmælenda og lögreglu og tugir voru handteknir. Andrúmsloftið á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna hefur sjaldan verið verra í orðsins fyllstu merkingu því hún fer nú fram í Katowice í Póllandi, einni menguðustu borg Evrópu. Veturnir eru kaldir í Póllandi. Góðu fréttinnar eru að landið er ríkt af orku, en slæmu fréttinnar það er að sú orka er bundin í kolum sem eiga sök á 40% af útblæstri koltvísýrings á jörðinni og loftmengun sem dregur 45.000 pólverja til dauða á ári hverju að mati evrósku umhverfisstofnunarinnar. 33 af menguðustu bæjum Evrópu eru í Póllandi og Katowice er einn af þeim. Það skýtur skökku við að bjóða 30.000 gestum frá 200 löndum á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna hingað á eitt mengaðasta kolavinnslu og kolabrennslusvæði í Evrópu. Þar sem íbúarnir anda sér lofti sem oft á tíðum jafnast á við að þeir reyki einn sígarettupakka á dag. Og þó, Katowice er skýrt dæmi hvernig jarðarbúar sitja nú á milli steins og sleikju við að ná markmiðum sínum í loftslagsmálum. Þetta er sú stjættmanna sem tók hvað mestan þátt í að umturna sögu Evrópu fyrir síðustu aldamót. Kólanámumennir í Póllandi, á 600 metra dýpi undir yfirborði jarðar. Kól sjá pólverjum ekki aðeins fyrir 80% af rafmagni sínu, heldur kynda þau hýbýli þeirra enn í ríku mæli. Fyrir aðeins 25.000 krónur getur fjóra manna fjölskylda þannig haldið á sér hita, allan veturinn. Þótt námum og námuverkamannum hafi fækkað helmingi í Póllandi á 20 árum eru kol þar enn táknum, atvinnu og uppgang og þegar reyndir að benda á áhrif þeirra á heilsu íbúana má búast við betri aðsókn lögreglumanna en mótmælenda.
Til að losna við kolin eiga Pólverjar vart aðra kosti en kjarnorkuver eða gaskaup frá Rússlandi. Stjórn Póllands dreymir því grænkol, kolabruna sem mingar minna með betri tækni. Stjórnin hefur jafnvel öfugt við þróun annarstaðar stöðvað vindmýlu væðingu landsins af þessum ástæðum. Bærin Katowice sem hýsir nú loftslagsráðstefnu saminu þjóðana hefur því sjálfur stíð fram með því að styrkja þá sem vilja hverfa frá mengaðri kolakyndingu og með því að færa efnahagslífið frá kolavinnslu til hátækni og hýsingar alþjóðlegra fyrirtækja. Hér hefur einni náminu því verið breytt í safn og annari í verslunarmiðstöð. En allt slíkt fjarri fátækustu íbúum Póllands sem að vanefnum berjast við að halda á sér hita í vetrakuldanum. Með því að brenna því sem hendi næst eða jafnvel að ná sér sjálfur í kolin í fátakranámum, holum sem þeir grafa í trássyfirlögin hér og þar í náttúrunni í leit að þessari ódýru orku. Władze będą przyjeżdżać, będą zasypywać, a ludzie z bieda szybu będą i tak odkopywać, bo węgiel jest, był i będzie zawsze potrzebny. Loftslagsmarkmið Sameinuðu þjóðanna virðast því enn, víðsfjarri á köldum vetradegi, hér í skógum Póllands. Formaður loftslagsráðs segir að Íslendingar gerir sér sífellt betur grein fyrir mikilvægi loftslagsmála. Hann bjartsýnn á að markmiði stjórnvalda náist þó að tíminn til stefnu sé skammur. Halldór Þorgeirsson var áður framkvæmdastjóri alþjóða samvinnumála hjá skrifstofu loftslagssamnings Sameinuðu þjóðanna. Hann hafði yfir umsjón með samningaferlinu fyrir Parísarsamningin árið 2015. Halldór nú formaður loftslagsráðs sem ætlaðir að vera stjórnvöldum til aðhalds og ráðgjafar. Hann segir miklar breytingar hafa orðið á hugarfari fólks hér á landi í loftslagsmálum. Fólk gerir sér grein fyrir því að góður árangur og árum áður, til dæmis við hitaveituvæðingu, sé ekki nóg. Þó byrja að hafa í huga að Íslendingar geti verið stoltir af mörgu í umhverfismálum. Halldór hélt erindi á loftslagsfundi Reykjavíkurborgar og festu. En það líka mjög margt ógert. Það mjög hátt neyslustig hér, það mikil sóun og við þurfum raunlega mjög mikið að taka okkur á. Mjög veist svo vitund vera að byrja. Þá gerir fólk sér einnig betur grein fyrir því að afleiðingar veðurfarsbreytinga annað staðar í heiminum hafi áhrif hér á landi. Stjórnvöld hafa sett ýmis markmið í loftslagsmálum til næstu ára, eiga þau eftir að nást. Ég tel alveg víst að Ísland geti þetta. Það er við hins vegar ekki mjög mikinn tíma til stefnu. Og þau markmið sem við horfum kannski mest til markmiðin fyrir 2030. Og kannski finnst okkur að 2030 sé eitthvað langt fram í tíman. Það er hins vegar mjög lítill tími og við þurfum að sýna árangur strax. Krabbameini verður líklega aldrei útrýmt en 2030 verður það ekki lengur skilgreint sem lífshættulegur sjúkdómur. Þessu spáir annar tveggja handhafa Nóbels verðlaunanna í læknisfræði í ár. Japanski ónæmisfræðingurinn Tasuko Honjo deilir Nóbelnum í læknisfræði í ár með bandarískum kollega James Allison fyrir uppgötvanir hvernig megi nýta ónæmiskerfi líkamans til að berjast gegn krabbameini með því að slökkva á próteinum sem annars koma í veg fyrir að ónæmisfrumur ráðist á krabbameinsæxli. Uppgötvanir þeirra þykja byltingarkenndar þótt enn sem komið virki þær aðeins á ákveðin mein. Honjo og Allison komu til Stokkólms í gær til að veita verðlaununum viðtöku. Á blaðamannafundi sögðu þeir að líklega styrði aldrei fundin ein lækning við krabbameini en með ónæmismeðferð yrði hægt að halda meinum betur í skefjum. By the mid this century, 2050, almost all cancers will be treated by immunotherapy. Honjo fjallaði svo rannsóknir sínar og framtíðarspár í Nóbels fyrirlestri sínum fyrir fullu húsi á Karolinska. Cancer may not completely disappear, but be controlled by immunotherapy. Cancer may become one of the chronic diseases. If you still have a tumor, but no growth, that's okay, especially for elderly people. You can keep your quality of life. Nóbelsverðlaunin verða veitt á mánudag. Persónuvernd rannsakar hvort reynt hafi verið að hafa áhrif á kjósendur í gegnum samfélagsmiðla í kosningunum 2016 og 2017. Misnotkun á persónuupplýsingum í gegnum samfélagsmiðla aðför að lýðræðinu, segir forstjóri Persónuverndar. Allt sem fólk gerir á samfélagsmiðlum fer í gagnabanka. Dæmi eru að upplýsingarnar séu misnotaðar í aðdraganda kosninga.
Upplýsingar sem Cambridge Analytica safnaði í gegnum Facebook voru til dæmis notaðar í aðdraganda forsetakosninga í Bandaríkjunum og atkvæðagreiðslu útgöngu Breta úr ESB. Facebook var nýlega dæmt til greiðslu hæstu sektar persónuverndar yfirvalda í Bretlandi vegna þessa. Persónuvernd vill ekki gefa upp hvaða fyrirtæki verið að rannsaka í tengslum við kosningar hér á landi. Þannig að þið hafi grunum að eitthvað þessu líkt gæti hafa gerst hér á landi. Já, nú ætlum ég bara rétt að vona að hér hafi ekki verið höndlað á þessari starða gráðu. En það má segja að þetta málefni það alvarlegt að dómsmálaráðherra í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins taldi ástæðu til þess að koma sérstaklega að fund evrópskra persónuverndarforstjóra í október í Brussel og gera forstjóranum þarna viðvart það að staðan væri raunni sú út frá þeim lærdómi sem hægt að draga af þessu máli að það mætti gera ráð fyrir því að engar kosningar í heiminum yrðu hér eftir eins. 90% fullorðina Íslendinga eru á Facebook, þeim samfélagsmiðli sem sektaður var í Cambridge Analytica málinu í Bretlandi. Þannig að það má segja að það sé eiginlega íslenska þjóðin sem þarna var undir sem þegar á Facebook. Þannig að þeir sem að hafa vald yfir upplýsingum og geta herjað á fólk með mismunandi upplýsingum og mismunandi skilaboðum, það eru nýju ógnirnar sem við stöndum frammi fyrir og eru rauninni aðför að lýðræðinu sem við búum við hér í dag. Gamall fiskibátur sem fornleifafræðingar telja 500 ára gamlan liggur á botni norðausturhluta Þingvallavatns. Báturinn fannst þegar Erlendur Bogason kafari var að taka myndir í Þingvallavatni í september. Hann sendi fréttastofu þessar myndir. Sýni voru tekin úr bátnum og við greiningu þeirra sem Náttúruminjasafn Íslands lét gera komi ljós að viðurinn væri úr skógarfuru og að báturinn væri frá 16. öld. Þetta lang elsti íslenski báturinn sem vitað Það hefur lengi verið vinsælt að fá sér sundsbrett í sjónum við Langasand á Akranesi, en núna líka hægt að slaka þar á í heitapottinum. Sjósundsfólk himinn lifandi með nýja aðstöðu sem var opnuð í dag. Langisandur hefur löngum verið talin einn besta baðströnd landsins, en nýja lögin, Guðlaug, sem var formlega opnuð í dag, dregur ekki úr því. Já, hér erum við að opna alveg einstakt mannvirki sem þá til nýtingar að fyrir í raunni alla landsmenn og ferðamenn og ekki síður íbúa bæjarins. Fyrir bæjarfélagi það vissulega upplifting að svona auka á þjónustu fyrir íbúana. Það sem að þeir fá þá enn fleiri staði til þess að bara njóta lífsins. Framkvæmdin hefur tekið alls 1,5 ár. Lögin verður opin 2 kvöld í viku og helgar. Heildarkostnaður um 120 miljónir, en til að byrja með verður ókeypis í lögina. Hvernig líst þér á þessa nýja aðstöð? Mér líst bara æðislega vel á hana. Ég var ekkit ábúrslega bjarsýn á runda komp, en núna finnst mér þetta bara alveg meira eftir. Þannig að þetta verður allt annað líf fyrir okkur sem erum í sjóinn. Það eru ekki að fara ekki sundlega alltaf. Og eru það notalegt? Já, þetta bara já, geggjað og geggjað útsýn. Þetta alveg, já, ég bara svakalega það mikið sem í dag. Alveg svakalega gott. Það sjóinn, það toppurinn. Og svo komið hérna í þessu nýja aðstöð, það sem að gerist ekki glæsir þarna. Þetta dragi að ferðamenn líka? Já, alveg örugglega verður þetta aðdrátt svona. Og vonandi bara mjög mikið. Góður hópur eins og sjáðið, sko. Það gaman að þessu. Alltaf líf og fjör. Það var nóg fyrir alla á árlegri Stollen brauðhátíð á jólamarkaðanum í Dresden í Þýskalandi í dag. En hápunktur hátíðarinnar að her bakara bakar gríðar stórt Stollen jólabrauð og selur gestum og gangandi. Brauðið í ár var með allra stærsta móti og vó 3850 kíló. Það var dregið á vagni í gegnum borgina í fyllt lúðrasveitar áður en fyrsta sneiðin var skorin með gríðar stórum kökunhýfi. Gestir gerðu góðan róm að brauðinum. Þetta í 2005. Sinn sem Stollen hátíðin haldin í Dresden en rætur hennar liggja aftur til ársins 1730. Og meira af jólafréttum því krakkarnir á frístundaheimilinu í Breiðholti heldu kærleiksdaginn hátíðlegan í dag.
Það var jólalegt í Hólabrekkuskóla í dag þegar kærleiksdagurinn var haldinn. Haldið var happdrætti og handverk eftir krakkana var selt til að styrkja uppbyggingu á leikaðstöðu fyrir börn sem þurfa að dvelja í kvennaathvarfinu með mæðrum sínum. Það var margt manninn í Ásmundarsal í Reykjavík þar sem sölusýning listamanna var opnuð. Að sýningunni standa listamennirnir Sigurður Atli og Leifur Ýmir. Á annað 100 listamenn taka þátt í sýningunni og 300 verk verða til sölum. Með þessari sýningu á endurvekja hefð frá 5. áratug síðustu aldar þar sem haldnar voru fyrir jólin sölusýningar þekktustu listamanna þjóðarinnar samhliða verkum yngri og lítt þekktari listamanna. Og finna mátti ilminn af ristuðum möndlum í jólaþorpinu í Hafnarfirði. Börn og fullorðnir nutu jólastemmingarinnar í miðbænum, en þótt margir hefðu eflaust viljað snjókvíta jörð, voru klárarnir líklega feignir að þurfa ekki að draga hestvagnin í snjó og klaka. Þá að veðri. Hækkandi þrýstingur yfir landinu og víða bjart og fallegt veður á morgun, en þó stöku él við norðausturströndina. Kólnandi veður víða 1-14 stiga frost í nótt og á morgun. Vaxandi suðaustanátt við suðvesturströndina annað kvöld með dálítilli slyddu eða snjókomu. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer yfir þetta nánar að loknum íþróttafréttum kvöldsins og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson býður upp á í íþróttum. Íslands og bikarmeistari IBVF er komin aftur á sigurbraut. Eyjamenn unnu í dag sinn annan leik í röð eftir 4 tapleiki þar á undan. Liverpool virðist óstöðvandi í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Mo Salah skoraði þrennu í 4-0 sigur liðsins í dag. Skautabrunn er ekki fyrir nema allra vönustu skautakappa. Það var keppt í greininni í Yokohama í Japan í dag. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Formaður Samfylkingarinnar segir að það verði að koma í ljós hvort Ágúst Ólafur Ágústsson geti snúið aftur á þing. Trúnaðar nefnd flokksins áminnti Ágúst Ólaf vegna framkomu hans við konu. Fræðafólki í fötlunarfræðum misboðið vegna ummæla þingmanna fólk með fötlun. Þau ætlaði sniðganga velferðarnefnd Alþingis á meðan þingmaður miðflokksins á sæti þar. Þúsundir mótmæltu á götum Parísar í dag fjórðu helgina í röð. Mörg hundruð mótmælendur voru handteknir og tugir slösuðust í átökum við lögreglum. Loftslagsráðstefna Sameinuðu þjóðanna haldin í einni menguðustu borg Evrópu, Katowice í Póllandi. Lang flestir Pólverjar kynda heimili sín með kolum. Og sjósundsfólk á Akranesi hæst ánægt með nýju baðaðstöðuna Guðlaugu við Langasand sem var formlega opnuð í dag. En þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina það sem af helginni. Verið þið sæl.